Sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah ngai kit dingin lemna isoh kei kit uve. Tunia ihin ngai diu chu ahile, heart touching love story, isopi pau Seiboi Khongsai in ahin sut, Idinga Kapji Kahi Mo kiti lungset umtah Bemsi hinkho thusim ahi. Tun an ngai pan kit tau hite, ama sut bang bangin. Hetsahna, thusima Bemsi min kibahpi hon ina gelset lou diuvin ikitem cheh kit uve. Tun ana ngai pan kit tau hite. Kei hi kamin tah chu Lhingneibem kahin, kanu le kapan deichom a chun Bemsi tin eikou jin, kanu hi tahsa damlouna jeh in nungah didi kahi a chun eina thisan tan, kanun eina ngailutna ho le keima hinkho thusim ho achomlam tah in hin sei inge. Tun ana ngai pan kit taute. Leiset gentheina le kikhenna gam a hin Pathen thilgon bangin leiset a hin genthei thoh ding le alhiso dingin kanu oi sunga pat in leiset mihem in kahung peng tan ahi. Kanun jong naosen kahi a pat na chun gentheina tampi le hahsatna tampi thoh pum a chun anoitoi a chun eihin vah in goju hen lang, daikai jongle ache le avale na jouse a chun kachanu tin eina pole le jin ahi. Kum phabep jouva chun kei jong lamjot thei le kidaipi thei kahung hi phat na chun kanu le kapan jong agentheina lhun jong themkhat khat asumil dom lhun in, chule alunggel lhun jong themkhat khat oldom akija lhun tan ahi. Hiti chun kanun jong niseh le kei don toh natoh chu akop jin, neh ding don ding anei jongle ama oivana ding jong kigel phalou khop hel a chun, achanu keima oivana ding gelna le eingailutna jal a chun ama neh ding, ama don ding ho chu vasetna chun kei einehsah in eidonsah ji tan ahi. Hibang a chun achanga theinom a kino tah a, insah inlhang ho a kholai lenga agapotdoh kom jongle min aneh dinga thil apeh ji u jongle amasapen in kei eihin geldoh jin, kachanu Bemsi ding hinante tin min ama neh dinga thil apeh jiu chu kei neh dinga chun ahin choi jin, in ahung lhun teng ama neh ding ho chu kipah tah le tui tah a chun mailhai selcha a chun kei chu einehsah ji tan ahi. Jingkah khat kakhosung uva upa khat hin nilhah teng gamlenga chepi dinga chun kapa chu ahung kikouvin, kapa jong gamleng thanom sakap thanom mi ana hi jeh a chun aloipa thusei chu anoppi lam ahe man pon ahi. Nilhah lam ahi phat na chun kapan jong amanchah ho akisuhtup tan ahile kanun jong hiche nikho a kapa potdoh ding chu iti ham tah a chun nopmo asa thim sesu jingin ahi jeh a chun kapa komin hiti hin asei tai, Bemsi pa, tuni napotdoh ding tah chu iti ham khat in nopmo kasa thim bouve, ole, nache da ngah ma pha hitam tin kapa chu ajah da thim jing tan ahile kapa jong agolhan laiya patna gamlen sakap ti ho chu athanopna lam tah ana hi jeh a chun kapan jong kanu koma chun hiti hin ahin seiyin, kate kate Bemsi nu, min ngamsung tah a eihung kitem gunsetna iti kache da jing ding ham, nangin naophaten ana umpi jing o, ijemti tia kahung vaigei jongle ana lunggim lhun hih in, tia kapan asei phat na chun kanun jong kapa chu ajah da teitei nom tapon. Hijeh a chun kanun jong kapa koma chun hiti hin asei kit in, ahi jongle lah Bemsi pa, kijah da teitei jongle chun mi naloi nagol in nahung kikou gunset le ipi ba kisei be ding ham, anang jong nathanopna ahile gache in lang, hung vangpha lhun in lang damsel chan hung kile kit mai lhun tan tin kanun asei chaichai a chun kapan jong kabeng ahin chop in, kei nao, nang mama toh ina na um in lang, papa sakap ma kache ding, kahung tengle sa kahin pohpi ding chu o tin kapa chu gamleng dinga chun ache paipai tai. Kapa le aloipa jong khojin thimthim hin asachanna ding mun lhun chu agalhung lhun tan, amani jong kinaicha khat na chun thingchung a chun kem akido gel lhun in sa chu achang pan lhun tan ahi. Ahinlah vangset umtah chun kapa chu akem chung touna apat na chun khohelouva chun akitang lhan, aloipa jong Gangtah a chun akem chunga pat a chun akumlha loi jin kapa chu iti ahoupi a, ajot lele jing vang a chun kapa chun kho kiti ahe tapon ahi. Hitia kapa athi banga aum phat na chun aloipan jong alunggel a chun kaloipa vang hi abola um a ahitai atin, nopmo asa lheh jengin aman jong kapa kho helouva um chu anung lam a chun ahin pon, kino tah a chun ka in lam a chu haithe thu a chun ahin delpi in, ka in tol u ahin phah phah a chun kanu chu ahin kou pai in, Bemsinu, Bemsinu, kot hin hong loi o, napau hi ipi chang hitam, ahin tin ahile kanun nomtah a ei imutpi chu gangtah a chun akithou doh loi in, lungdong tah a chun kot chu aga hong in ahile, aloipan kapa chu kho helouva ahin polut jing phat na chun kanun jong ipi ti hitam tin kino tah a chun twisa aum loi jin kapa chu twisa ho a chun ajot lele lhon in ahile, chomkhat jouva chun kapan jong kho ahin he kit tan ahi. Kapan jong kho ahin het het na chun alung adong lheh jengin, chule ache ding kona kanu thusei jong chu ahin geldoh kit in ago a chun akisih lheh jengin ahi. Hitia kapan kho ahin het thei phat na chun aloipa le kanun hiti hin thu ahin dong lhon in, Bemsipa, ipi ti mongmong nahim, tin thu ho chu adong lhon tan ahile kapan jong hiti hin ahin sei tai. Kem chunga kakal doh a chun kasah lang hin sa bang khat kamu pai in, ken jong kameithal a chun kaga doi in ahile, mitsal le lutna chun eihin ven, kaumna chu ahin botho jengin ahile, hiche a kona chu kho helouva kaum paipai ahitai tin, thil umdan ho chu abonchan aloipa le kanu chu aseipeh in ahi. Amaho jong akihoulimlim nau a chun eihin sukhang tauvin, Hakan, kahung kapdoh tan ahile kanun jong eihung pom in, anoi eichepsah in, hinlah kei chu kaka chu kahai thei mongmong tapon, hitia kaka jing lai a chun kapa loipa chu a in lang uva chun ana che tan ahi. Kei jong kaka chu hai deh louva chun kaha ka cheh cheh jou tan, kanun jong iti eilhep vang a chun eilhep bi jou tapon, jan jong ahung sot thim phat na chun kapa jong tou jou talouva chun akimut doh tan. Kanu jong a imut asoh lheh jing tan, hijongle kei kaka ka jeh a chun a imut soh lheh jongle imut soh lou bang a chun genthei tah le lungneng tah a chun eilhem lhem jing tan, chomkhat jouva chun kei jong kaka kana a chun kana lel val tan, hijeh chun thipchetna chun kanu chunga chun kana imu den tan, hiphat na chun kanun jong lupna a chun eipuiyin ama jong nomtah a chun akichol kit tan ahi. Hibang a chun kanun ngailutna neitah le homtho tah a chun eibolin, kei jong kahung khanglen jingin nomtah a pao thei le changa dalheh a lele thei kahung hitan, hiti chun ken jong kanu chu kangai mama jing jin, ama umlouna a chun chomkhat jingcha jong chu kamang jou jipon, kapan jong eingailu henlang eilungset jongle kapa sang a chun kanu joh chu kangaisang jon, ache che nan anung chu tol detdet a chun kajui lele jin, min jong eilungset un, bazar thema ache kom jongle kei ding gunsetna chun nehthei ahin cho jiuvin, kholai len toh kom a chun ka in uva chun ahung jiuvin, nehthei ho chu eihung pe jiuvin ahi. Hiti chun phat sot tah kanu le kapa toh kipah tah le thanom tah a chun hinkho kahin mangkhom uvin, kanu le kapan jong khatvei cha jong eivo kha lhon pon, chule kalungnatna ding le kalhasetna thei dingin jong eihouse kha lhon pon ahi. Nikhat kanu toh kapa in in ngah dinga chun eidalha lhonin, amani natong dinga chun avaikon doh lhon tan ahi. Kanu jong anatoh jing petna chun aluchang ahung na tan, chujeh a chun kapa koma chun hiti hin aseiyin, Bemsipa, katahsa anommo thim jing e. Kei in lamin ana kile tange atipeh in, kanu chu in lama chun ahung kile pai kit tan. In ahung lhun a chun ken jong, Henu, ipi dinga nahung pai jing hitam, tin kana dongin, kanun jong, Boi, kadammo thim ahile kahung kile ahitai e, atin, ama jong akisuthengin alungthim beh jing tan ahi. Kei jong chapang cha kahi vang a chun kanu thipbeh a alup jing chu kalung adongin, dalha louva chun akoma chun kaumin, atahsa ho chu kamehpeh peh in, nilhah lama chun ahung oldomin, Pathen lungset jal a chun kanu jong ahung damdoh kit tan ahi. Kum le lha jong ahung chal jing bang a chun kei jong nungah maimai chu kahung hitan, kanu le kapa jong akipah lheh jing lhon in toh le tam ho chu kathum uva chun kahung kithokhom thei tauvin ahi. Ken jong kanu toh kapa chu kalungset jeh a chun asei sei lhon chu kabol jin, eisolna lhon a jong chun athu lhon nel kha louva chun thip beh beh a chun kachepeh jin. Amanin jong kadei kangaichat jouse jong kikimsel cha a chun eichohpeh jing lhon in ahi. Nikhat an kaneh jou uva chun kanu chu kino tah a ka inkom teu in a gache ding atin, aga kipatdoh le kiningchang louva chun ahung nunglhuh in insunga chun akimoh jemden jengin ahi. Kapa le ken jong kanu chu agana thei pen a chun lupna a chun kalupsah lhon in kapan jong, Boinu, mi gakou loi in, eitin ken jong gangchel a chun kakhosung uva mi Gen Z pa chu kaga kou loi in, keini jong kahung kilhon khom lhon tan ahi. In kalhun lhun lhon a chun mi Gen Z pan jong kanu chu phatah a chun aven ahile anatna chu ana sang val kha tan. Mi Gen Z pa jong chun kapa koma chun hiti hin asei in, Bemsi pa, Bemsi nu hi amasa a anatna chu ahi jing e. Jing mama le doctor ho koma napui lou le anatna hi asang lheh tabouve atin. Aman jong jenna thei chan a chun ajen in ama jong akinungle kit tan ahi. Jingkhu ahung vah chun kapan jong doctor ho koma chun kanu chu apui tan ahile doctor hon jong kanu chu ajen dam jou lou diu chu akihet tah jeh uva chun kapa koma chun nopmo sa hih in, naloinu hi jen dam jou hitaponte tin, athu a-ol domna dinga chun doctor pan damdoi apen, kanu le kapa chu ahin nungsol doh tauvin ahi. Kanun jong aniseh a chun anatna chu ahin lel cheh cheh jing tan ahile ken jong bolthei ima kanei lou jeh a chun kanu koma chun katou jin, Pathen koma chun kanu damna dinga chun kap pumpum a chun taona kamang mang jing ji tan ahi. Kanun jong apao jou lou sasa a chun eihin houpi jin, Bemsi, boi, ipi dinga kap kap ji nahim, kap tahih in boi, tin eihin houpi jin, hijongle kanu chu adam jou lou ding chu kahen, lungna tah le lhase tah a chun agoh a chun kana kap kap jin ahi. Sun khat hi kanu dinga chun ankam atam kahon in, kahon in phat na chun kanu chu kanehsah in, kanehsah chah phat na chun hiti hin kahoupin, Henu, idinga dammo jing nahi hitam o henu, vangsetpin neihin dalha tale chun kagenthei ding dan hi o henu, tin seichai man louva chun kahung kap lha jingin ahile kanu jong amitlhi in ahin chom in, alel sasa a chun hiti hin ahin sei e, Kanao, boi, ipi dinga hitia chun nasei ji ham? Kahung damdoh thotho ding ahi boi, tin ama joh chun ahin lhamon jo kit tan ahi. Hiti chun ni ijat ham khat chu tolpot talouva chun kapa toh chun kanu chu kaumpi jing lhon tan ahi. Jan khat hi kanun jong anatna chu ahin halel cheh cheh in, pao jong apaodoh jou tapon, chule athi ding jong akihet phat na chun kapa le kei koma chun mitlhi long chut chut na chun vailhah nan hiti hin ahin sei tai, Bemsi pa, ichanu hi kei kaum lou nung jongle ana sugenthei hih beh o, ken kangailut bang le kalungset bangin ana lungset jing in lang, ana ngailu in o, tin kapa vailhahna a chun hiti chun aseipeh in, chule achanu kei jong hiti hin eihin vailhah in, Kanao Bemsi, boi, eini nucha kingai jongle hen Pathen thilgon ahi tin gelmai ta hite, chule o boi, kathi ding jongle hung kap hih beh in, nachunnu keiman nakap ding le nalhiso ding jong kaphal lou ahi boi, chule boi, nungah lhingset nahung hi ding jongle kei ngai in hung kap hih beh o, chujongle hung genthei hih beh in o boi, nanu keima ana che masa ta jongleng vanmun a konin nagentheina, nalhasetna, nalhisona le nakapna ho hin ve jou ponge. Ahijeh in kathi nung teng jongle hung kap hih beh in, tia kahin vailhah nahi e boi, tin eiseipeh in ahi. Hitia kanun eihin vailhah phat na chun kitim jou talouva chun kachunnu chu kakol in, hakan kahung kap lha tan ahile kanun jong akhut a chun kamitlhi ho chu eihin thehpeh in, mailhai selcha a chun eihin ven, Boi, kasei chu hin sumil hih beh in o, tin kakhut chu hatoh in ahin toh in, ama jong pa koma choldo dinga chun ache tai. Kanun eidalhah jou uva chun kei jong sun nilhum lhum a chun kanu ngai a chun hinkho kahin mang jing tan ahi. Hiti chun kapa toh genthei tah chun kahung kikhosa lhon in, kapan jong atoh thei thei atong jin, ken jong inkom ho a natoh ho, natoh toh in ngah ho chu kahin bol pan tan ahi. Kanun eithisan tah vang a chun, athi ding kona kapa ana vailhahna bang a chun kapan jong kanu thusei ho chu asumil thei pon. Ahijeh a chun eilungsetna le eingailutna chunga chun eiha lungset cheh cheh in, eiha ngailut cheh cheh joh jingin ahi. Hitia kapan eilungsetna eingailut jeh a chun kanu kangaina le kakana jong kasumil dom jin, ken jong kapa chu kangaisang cheh cheh in, athusei ho jong chu phahen lang se jongle kamkhat jing in jong kanel kha pon. Ahijeh a chun aman jong kalhasetna ding le kalungnatna ding kiti himhim min eiumpi ji pon. Kitup tah le phatechan hinkho amangin, hiti chun kapa chalhun a chun kipah tah chun hinkho kahin mang jing lhon in ahi. Kum le lha, phat le nikho jong akihei tultul jingin ahile, thingna louna ho jong ahung don thah gam kit tan. Hibang a chun kei jong nungah melhoi tah a chun kahung khanglen tan. Nungah lhingset kahung hi phat na chun kapan jong kanu angaina ho le alunggentheina ho jong ahin sumil dom tan. Nidang ngaina a chun themkhat khat in kapa chalhun a chun kalunggel lhun le kanu kangaina lhun chu ahung ol domdom tan ahi. Kanu thi nikho ahung hi phat na chun kapa toh ken jong kanu lhan ho chu avelin hoitah in kasem pha kit lhon in, ken jong kanu lhan a chun pahcha hoitah tah ho chu alhan kom lah a chun katupeh kit in ahi. Kum phabep jouva hin kapahcha tu ho jong hoitah tah chun ahung pahdoh gam tan. Hiti chun phat kanei jouse a chun kanu lhan ho chu kasuhtheng peh jingin, sun nilhum lhum a chun kanu lhan chung a chun kamoh tou den ji tan ahi. Nikhat kapan kachang in in ngah ding a chun eidalhan, ken jong in muna bol thei thei ho chu kabol tan, katoh ding ho jouse kakitoh chai gam phat na chun imut ding katin, khangphei chung a chun kakijam in ka imu tan ahi. Ka imut jing lai ahin kamang ahung um in, kamang a chun kanu kana mun. Mailhai selcha a chun kakom a chun ahung touvin, Bemsi, Bemsi, kanao, boi, kithou vo, jan an hon phat ahitai, tin kalu kasam chu ahin khoi in ahile, kahung kingkhang in ken jong, Henu, henu, ibola neidalha ham, tin kalupna a kon a chun kahung thoudoh in ahile, nilhah an hon phat jong ana lhing tah bah tan, ken jong chomkhat lung kagel den in, kanu adam laiya noma kana lenkhom lhon lai nikho ho chu kalungmit lhan ahung kilang in, kahin thah gel kit in ahile, lunlhin eihin chul den tan. Kanu ngai a chun alhembi ding bei naocha bang a chun hakan kahung kap lha tan ahi. Hitia kakap jing lai a chun kaloinu ahung in, kalungmonna ding le kakipapana ding a chun eihung lhem in, kei jong chomkhat katou jouva chun kahung kitim hamham in, kaka chu kahung hai tan ahi. Kaloinun jong chomkhat setpi chu eitoupin, ama jong a inkoten an hon dinga anganse jeh uva chun, hiti hin asei in, Golnu, kei jong an hon ding kahin, che kit tange, phat chesa ho ana gel in lang ana kap kit ji tahih o, tin kaloinu chu a in lang uva akinungle kit tan ahi. Hiphat chun ken jong nangchet chu phum a chun kapa ahung lhun kah a chun katin, an ho chu kino tah chun kahon in, kahon min jouva chun vadunga kisil dinga chun kache kit tai. Kapa jong anatohna a kon a chun ahung lhung kit tan, keinin jong an chu tuitah le kipah tah chun kane khom lhon in, jan jong ahung hipai kit tan, keini jong nomtah chun kakichol kit lhon tai. Jingkho ahung vah in kapa jong natonga che talouva chun in mun joh a chun bol thei thei abol jo tan ahi. Hiti chun ken jong nupi le nungah hinkho chu kakop jingin, kaloite lah jingin jong kadei banga chun kalha thei ji tapon, genthei kakicha lheh jin, hijongle la, insunga kapa le le ngansei thei ahilou jeh a chun, kihetmosah tah chun kabol ding jouse chu thase louva chun kabol jingin, alangkhat na kapan jong hitia kadei banga nungah hinkho mang theilouva, nupi banga hinkho kamanna kagenthei ho chu ave jou tapon, hijeh a chun jan khat hi kapan kakomin hiti hin ahin sei tai, Nao Bemsi, nang jong nungah laitah a nadei banga jong nungah hinkho mang theilouva ji le cha nei banga hinkho naman ahi, kave jou tapoi boi. Ahithei ding le napa thusei hi nei ngaipeh inlang ken jong nahin ngailut ding le nahin lungset ding kahol ngam a pha ding hitam, ahin tin. Hichun keiman jong, kahe tahe e hepa, ken jong nungah hinkho nomtah in kaloi kagol toh kamang nom nan, hijongle nangin ji hin nei kit jongle chun kanun eingailut bang le eilungset banga eilungsetna eingailut jou ding mong hinam, chule eilungset hih hen lang eingailu hih le kagentheina sang cheh cheh jo ding ham tia kagel le kalung agim e hepa, hijongle nang kapa nahin, nang gelgel chu himai tante hepa, tin kaseipeh tai. Hitia kapa koma kasei phat na chun kapan jong aji ding le eingailu thei ding mi chu ahol pan tan ahile, numei khat ama hinkho toh kibang ding khat ahin kimun, kapan jong alunggel ho le kei hinkho umdan ho chu abonchan aseipeh in ahile, numeinun jong kapa thusei ho chu agel le ama hinkho toh kibang ana hi khah jeh a chun ahin noppeh tan ahi. Nilhah khat kapan kakoma, Bemsi boi, tujan le nanu ding kahin pui ding ahitan, in phaten ana ngah o, atin. Numeinu pui ding a chun ache paipai tan ahi. Kapa che dohdoh a chun kei jong kakigel in, kapa hinla ahin puilut tei ding ahitan, eingailu theilou khat hin kipuilut le vang koi nopsah mala a kagenthei cheh cheh jo ding ahi, katin, kei le kei chu kakihouvin, kapa teni hung lhun ding bou chu kingaise tah chun kangah tan ahi. Chomkhat jouva chun kapan jong kanu ding chu ahin kipuilut tan, ken jong phatah a chun kanu ding nu chu kana lamto in cha ho kasemin, kadon jou phat uva chun kapan jong maicham khat asem khom ute atin. Aman jong kanu le kei chu phatah a kingailut to dingin thu tampi eiseipeh lhonin, kaboncha uva chun taokhomna kamang uvin jan jong kakichol paipai tauve. Hitichun keiho thum jong nomtah a chun kahung umkhom tauvin, kanu Thahnun jong ahung cheng tiltil ahi jeh a chun, ama sung mongmonga peng banga chun eigelin, eilungset lheh jengin, ken jong kanu tahtah nu banga chun kagelin, kahahsat, kaboina jouse seinan phat sottah chu kahin mang tan ahi. Hitia phat sottah kaboina ho chule kadei kangaichat jouse seijingna kahin man jing phat na chun eihin chimdoh in, kapa hetlouva chun ago a chun eihin engbol pan tan ahi. Hitia kanu Thahnun eisuhgenthei jing vang a chun ken kanu tahtah bang a chun kagel jingin, kalunggel ho jong chu kasei ding bang a chun kaseipeh jingin, ahinla aman vang kalunggel kaha seipeh chen a chun eimudah cheh cheh in, eisuhgenthei cheh cheh joh in, kadei kangaichat ho jong kamu louna jong ahung sot cheh cheh phat na chun, kei ding a chun niseh a kana le lhisona ding bou ahung sohdoh tan ahi. Nikhat hi kanu Thahnun kakoma hiti hin ahin seiyin, Bemsi, nangnu hin napa koma neihin seidoh poupou le, hiche na pat na napotdoh ding ahi, tin ahin seichai in, avon nen jouse ahin choidoh in, gangtah chun, vadunga chen lang kavon ho hi gasop loi in, nangnu hi nakibol gim domdom loule nop nasah val ahi ong, tin avon nen jouse chu sena a chun ahin nei in ahile, kei jong kalung ahung hangin, hiti hin kasei tai. Kanu damlai jabon, huimut dia jong eina phalouva nangin nanop nop a neibol a neisuhgenthei jing ham, katin ahile, ahung lunghang cheh cheh in, chapang, nahin nil ngam ham, kei hi nanu nahisah ham, tunia pat na henu neiti theilou ding ahi, tin kasam a chun ahin man in ahile, na kasa valin hakan kahung kapdoh in, kaka kahai phat na chun avon nen ho sop ding a chun eipeh sese chu vadung a chun kapolhan, kagasop thengpeh gam tan ahi. Hitia kanu Thahnun eibol engsetna, eisuhgenthei jing phat na chun kanun athi ding kona hung genthei hih beh in, hung kap hih beh in tia eina vailhahna ho le adam lai a nomtah a hinkho kaman lai ni ho chu kahin thah geldoh gam kit tan. Jan khat ahi, kachangseh a chun kanu lhan a kachen, hakan kaga kap in, mitlhi long chot pumpum a chun hiti hin kasei tai, He nu, nang nadam nalai hile chun o, genthei nathoh ponge. He nu, kei jong neihung puito, kagentheina le kalhisonna ho kathoh jou tapoi e he nu, tin mitlhi vachot pumpum a chun kakap in, kanu lhan a chun ka imu den tan ahi. Jan ahung sot cheh cheh phat na chun dap kahin sah in, kanu lhan chunga ka imuna a kona chun kahung thoudoh in, in a kachen. Imu talouva chun kalupna chunga chun kakhovah den tai. Jingkho ahung vah chun kapan jong ka room a ahung lut in ahile, lunggel nommo tah le pao nom louva ka um chu ahung mudoh tan, kapan jong, Bemsi, nidang toh nabang hih beh e, ipi ti nahi ham boi, tin eihin dongin ken jong kapa koma chun kanu thah nun eibolna ho chu seidoh jing ding kagel in, ahinla seidoh leng kapa jong alungna ding, chuteng kanu jong abolcha a akinah lo lhon ding kahet jeh a chun seidoh louva chun thuchom peh a chun kaseipeh jo tan ahi. Nikhat kei jong kanu thah nun eibol engsetna ho le eisuhgentheina ho kathoh jou lou jing phat na chun kitha jing ding kagel in, gammang lah a kachen, kei le kei chu kikhailih jing ding a chun kakigon, hijongle kapa lunggenthei ding chu kagel kit le kapo jou kit pon, kithat talouva chun hakan kakap in, ka in lang uva chun kakinungle kit tai. In kagalhun le kanu thah nun mai neilou, jahcha theilou, lungna theilou bol a chun eina bol in, melse tah chun kalu katon eina houvin, kei jong jahcha tah le lungna a chun thipbeh a chun ka room a chun kagachen, kagakap kit tai. Nikhat kapan jong kanu thah nun eibolsetna ho chu kholai mi ho seinan ahin kihetdoh kit tan, kanu chu habol in abolcha in, tukal hitobanga hi nahung umlou ding ahitai, tin phoh tikitah a chun aphoh tan ahi. Hitia kapan aphoh phat na chun kei seidoh a chun agel kit in, kiphat lam tah sanga chun nikhat kapa umlou kahcha a chun eibolcha kit in, seidoh ahin katin hilou ham, tin kasambu ching a chun eiman in, tolta tana chun einei tan ahi. Seiding jong helouva chun kanu lhan a kagachen, kagakap in ahile, kanu thah nu jong ahung kit in, nanu lhan chunga nagakap man a chu nanu chu hung thoudoh ding nahisah ham? Gangchel in nabu hung kinehdoh loi in, ahung tin, kei jong bu ne talouva chun ka room a kaum thim beh kit tan ahi. Jan ahung hi phat na chun kei jong kalupna chunga chun lhilong a chun Pathen koma kataovin, O chung Pathen, idinga kap ji kahi mo? Nacha genthei nahi kile lou ding hitam? Ka insung uvin nangman vai hin hom in lang, kanu thah nu jong ahung kisem thah a nangma nahin kimudoh theina din, nangin alungsunga hin houlimpi teitei in o, tin tao jong tao le theilouva chun kamitlhin ahin chup den tan ahi. Hitia kap voma kataona ogin chu kanu thah nun ana ja tan, jingkah ahung hi phat na chun eihung thouvin, kakoma chun ngaidam akithumin ahi. Hiche ni apat na chun kanu thah nu jong chu aumchan le akhanchan ho ahung kikhel hoihoi in, kei jong eibol engsetna ho le eisuhgentheina ho jong angadoh in, ahung chen tila eilungset, eingailut bangbang a chun eilungset kit tan ahi. Hitia kingailut tah a kahung um phat uva chun kei jong kahinkho jong anom lheh jing tan, kadei kangaichat ho jong seilouva chun achamtah a chun eibolpeh peh jing ji tan ahi. Hitia nomtah le kipah tah a kahung um theinau jong chu Pathen a kon ahi jeh a chun ken jong Pathen koma chun kipa thu kasei kit in ahi. Nikhat kanu thah nu le kapa chule kei kathum uva chun kanu lhan a chun kacheuvin, kanu thah nun jong kanu athinu koma chun ngaidam akithumin, chule ken jong kanu athisa hita jongle lungmonga akichol theina dinga chun hiti hin kasei tai, He nu, tun vang kagentheina ho le kakana ho jong kipanan ahung kile tan, chule he nu nang jong tuni apat in lungmong selin kichol mai tan he nu, tin pahcha kachoi chu kanu lhan chunga chun kakoi in, He nu, lungmong in ana kichol mai tan. Che kit tauvinge henu tin keiho thum jong kakinungle kit tauvin ahi. Hitichun kathum uva chun kanu lhan chu kahin dalhah uvin inlam kajon uvin an ho kakihon uvin kaneh uvin jan jong ahung hi ngal in kalupna mun cheh u kache uvin kakimutdoh tauve. Jingkho hung vah chun kapan jong natong ding a chun achen kanu le kei chu in ngah ding le in muna toh teitei ho tong ding a chun eingansi lhonin hitichun kanu toh kin jong kilungtoh tah chun in a toh teitei ho chu katong khom lhonin sun ahung hi phat a chun kanu koma chun henu, kaloinu koma kholai lengin kache inge katin kanun jong kipah tah chun che o che o atin kei jong kaloinu te in a chun kache tai. Kaloinun jong hung touvo bai ipi thu hita tutah nahungin eina tin kin jong kamo hung kholai len ahi bai tin kakihoulim lim lhonin kaloinun hiti hin ahin dongin bai, nanu khun nabol engset ji nalai em ahin tin keiman jong bai, eibol engset talou pi a hibang aphat tah a khu kadei kangaichat aumlou le thum khoh khoh ngai ji talou pi kati le kaloinu in jong hiti joh chu hitam kipa aume bai, kho khat ahi vang uva gampam a akium ji le ima thu kihe ji lou bai, thu khat kaseipeh ding ham ahin tin keiman jong henge sei o bai kati le kaloinu in jong bai, nikhat ni a chu gollhang khat in nang chu kalungset e ati a nang chu ana seipeh in ati hi chu ahin tin keiman jong koi ahi jong kihe louva alim amel la kimu kha lou, eihet dan ham ama chun kati le kaloinu in jong i nahet chu aman nahinkho thusim ho itobang ham tia eidoh a kin jong phatecha a kaseipeh le nahin lungset ahi, ama jong gollhang patah ahi ahin tin keiman jong hichun keiman jong ipi ding jongle khatvei kikimuto tadin nante bai tin kei jong ka inlam uva chun kakinungle kit tai. Anilhah a chun kaloinun call eihin bolin bai, Hemin chun jingle kimuto thei ahi ahin ti e, jingle ana kigo u ahin tin ahi. Ajing nikho a chun kaloinun asei bang a chun kin jong kapa le kanu kahetsah in henu hepa, kapotna ding khat aume kache inge katin kaloinu chu kagahopan keini jong gollhangpa toh kimuto ding a chun kache lhon tai. Mun khat ahin Hemin kitipa chu kangah lhonin kaloinun call abolin hung kinon, kaloinu toh kangah lhon tai atipeh in chomkhat jouva chun Hemin jong ahung lhung tan. Kaloinun jong nangni ana kihou lhon u, kin neh thei gachovah inge tin apotdoh in kei le Hemin chu thipbeh chetna chun kaum lhonin hitia thipchetna kaum lhon chun mo kasan Hemin koma chun Hemin, hoija patna nahi a kei pentah toh kimuto ding nahin sei ham tin kadongin Hemin in jong nao, ipi dinga kei pentah nati ham, kei dinga sana tobang nahi bouve tin aumna khomin ho le ahinkho umdan ho abonchan ahin seiyin chule eilungsetna thu ho jong ahin seidoh thatan ahi. Hiphat na chun kin jong Hemin hinkho thusim chu kagel le kalungset in kei banga genthei ana hi jeh a chun kin jong lungset kachan in chujongle ama jong mi phatah le mi chingthei tah ana hi jeh a chun kalungsetna jouse abonchan kapen kitah tah a lungset hinkho mang ding a chun kakitem lhon in hitia nomtah a kakihou jing lai lhon a chun kaloinu jong ahung lhung tan. Aneh thei hinchoh ho chu kaneh khom uvin kaneh chai phat uva chun Hemin koma chun he umin keini jong kinungle kit lhon tange katin kei le kaloinu jong inlam a chun kahung kile kit lhon tai. In kagalhun a chun kapa le kanun jong hoija nache ong BMC tin eina dong lhon in kin jong jou seilouva chun kachena ajeh chu kaseidoh in ahile kapa le kanun jong phatah a chun eina hil lhon in kicheh thei in tulai gollhang ho akichemse atam jin hitia kilungsetpi nanei le veikhat beh in a ahin puilut in ong tin eina seipeh lhon in kin jong henge henu hepa seipeh nange in a hung dingin chule ka um in vang hi phatah ahi e, ju le sa khamna theina mi jong ahipoi e, kakoma ahinkho thusim ho aboncha aseijin mi phatah ahi naiye katin keiho thum jong chu kakihou limlim uvin nilhah ahung hi phat na chun an ho kakineh doh uvin kin jong an kaneh jou phat na chun ka um in chu call kabol in jingle ka in uva hung ding a chun kaseipeh tan ahi. Jingkho ahung vah chun kasei bang a chun ka um in jong ahung tan. Kanu le kapan jong phatah a chun akihoulimpi lhon in ahile kanu tenin jong ka um in phatna ho le ahinkho thusim ho ahe lhon phat na chun kanu tenin jong alungset in chule kei toh kilungset ding le kicheng dinga jong chun phatah a chun aseipeh lhon tan ahi. Hiti chun ka um in jong chomkhat a um in khosung ho jong amu nom dan thu ho asei jeh a chun ken jong ka khosung u ve dinga chun kapui jin, khosung ho kavet chai phat lhon a chun kaloinu te in a chun kachepin, keiho thum jong nomtah a chun nehthei kakisim uvin, kakidai uvin, kanui poh lah lah jing uvin ahi. Ka um in jong che ding akigo tan, kei le kaloinun jong kakhokhel chan gei u chu kathah lhon in, ka um in jong kakom in, "Nao, ilungtup lhon imolso kah sen ana pang det jing in o," tin ama jong akholang uva chun ache pai pai tan ahi. Ka um in toh kahung kilungset na lhon jong kum ni kum thum kum phabep ahung hitan. Vangset umtah a chun kakikah lhon a chun thulam leng ahung um pan tan. Ka um in toh kakilungset chu ahin dem pan tauvin, naovop lou nu chu naovop ma chun ahin sei uvin chule ka um in jong nasatah a chun ahin seisei uvin, abol lou lou pou chu abolsah uvin, ahin seidoh tauvin ahile ka um in jong alung ana val in nikhat lungna tah a chun call ahin bol in, ahin ban seilhah in ken jong ka um in chu aphat phatna a chun kaseipeh in hinlah phat ahung sot cheh cheh le naovop lou nu chu naovop dan dan a thu ahung jal phat na chun kanu le kapan jong jou thu kisei ho chu ahin tahsan lhon tan nikhat. Hichun kapa in jong hiti hin ahin sei tai, "Boinu, Bemsi, miho thusei hi atah ham, naovop nahi tah bah ham, chule na um in jong mihon aha seiset lheh jing uve, tah ahi jongle phatechan hin seidoh in," tin eihin dong lhon in ahile kei jong kalung ana val in kahung kap in, kakap pum a chun kanu le kapa kom a chun thil jouse chu jou thu ahi dan ho chu phatah chun kaseipeh in ahile kanu le kapan jong jou thu ahi dan ho chu ahedoh lhon tan. Amani jong alungna lheh lhon in ahi. Hiti chun ka um in toh chun jum le jachat thoh lhon jongleng kikhenna umlou a chun kidet cheh cheh nan kamang lhon in Pathen kom a chun kalungtup lhon kamolso thei lhon na ding le miho jou thu sei jong ahung bei theina ding a chun kaumna mun cheh lhon a chun taona kamang jing lhon tan ahi. Alangkhat na kaloinun jong eikithopi jing in phat jousen kalungmonna ding le pan kahalah cheh johna ding a chun eitilkhou jing in hitia min ka um in toh kahina lhon lou beh a eisei jing phat uva chun keini din kimutona aum thei ji tapon hijongle phone akinei jeh a chun themkhat akilungmong dom jin ahi. Hiti chun phone ho a chun kakilhamon to jing lhon in min eiha seiset chan uva chun ka um in kalungsetna jong asang cheh cheh jon, hibang a chun ka um in jong itobang seisetna toh jongle tunglha dai louva chun kei din apang det cheh cheh jon ahi jeh a chun kichen ding dan thu ho jong ahin sei pan tan ahi. Hibang a chun keini jong lunglha dai lou hel a chun kilungset hinkho chu kahin mang jing lhon tan ahile jou thu sei lele hon jong ajo lou hel u hitan tin ahung thip chet tauvin ahi. Hitia mi koma jou thu ana sei lele ho chu min jong ahin hetdoh phat uva chun koiman jou thu sei ho chu amu nom tapouvin, hijeh a chun amaho le amaho jah a cha akisa lheh jing tauvin ahi. Lampi dung hihen kholai mun hijongle eimu jap jongle eihoupi ngap ji tapouvin, eipeldoh lele ji tauvin ahi. Nikhat ka um in ka call in, "He um in, jingle hung o ka in uva, ikimu lhon louna asot val tan, hung o na," tin ka um in chu ka kouvin, jan ahung hi phat na chun kanu le kapan jong maicham sim kit ute atin, kanun jong phatah chun eihil in, chule kei jong jinei thei kahi tah jeh a chun Pathen hetna jinei kahi taina dingin eiseipeh in, hiti chun taona jong kahin mangchai tauvin, ken jong kanu le kapa koma chun kalunggel jouse kaseipeh in, chule jingle ka um in ahung ding thu ho jong chu kaseipeh tha in ahile, kanu le kapan jong pha asa lhon in, jan ahung sot thim phat na chun imu ding a chun ka room cheh uva chun kache uvin, ka imu kit tauvin ahi. Ajing a chun ka um in ahung ding phat na chun call eihin bol in, "Nao, lampi nei na ngah o, kahung lhun ding ahitai," ahin tin, ken jong ka um in chu lampi a chun kana ngah in, chomkhat jouva chun ahung lhung pai tan. Kichol man louva chun ka in lang uva chun kache paipai in, in kalhun lhun phat na chun nomtah chun kakichol sah in, cha ho, neh thei ho kasempeh in, ka u Min in jong tuitah chun cha ho chu adon in, ka u Min koma chun hiti hin kasei in, He u, hichan min jou thu a eihin bol lhun chu nalunghang lou ham, kei vang kajachat toh, kalunghan toh, numei ana hilou hileng kabolchah ding ahi e, kaga tin ahile ka u Min in jong hanoi a chun eihin nuisan in, hiti hin ahin sei tai, Nao, jou thu ahi jeh in kana olmo deh poi e, chule nang kalungset na jong asang mongmong tai e, nao. Ilungtup imolso ding kanom tai e, tin ahin sei in, kakihoulim lim lhon le kanu le kapan jong in koma ana toh lhon achai lhon phat na chun, insunga chun ahung lut lhon in kabonchauva chun nomtah chun kahung kihoulim tauvin ahi. Kanu le kapan jong ka u Min koma chun hiti hin asei lhon in, Min, nanaonu hi nangen phatah a nahin kiching jing ding ahin, chule jinei dia nakigel lhon teng jongle Pathen lungdeija kichen a kin jong phatah a inei dingu ahi. Ahijeh a chun nangnin jong kitup tah in hinkho mang jing lhon in lang, mi seiset thei in vang um lhon hih beh in, atipeh lhon in, ka u Min in jong kanu le kapa thusei chu ahethem in, hijeh a chun aman jong Pathen dei a kichen a kinei ding chu atup jingsa ahijeh a chun kanu le kapa thusei chu pha asa tan ahi. Phat le nikho ahung chal jing bangin keinin jong kichen ding lang kahin mano lhon tan. Hijeh a chun kitup tah le phatah a chun hinkho kamang lhon in, khosung vengsung chule houbung sung lah a chun jong kabol tei chan lhon le kajo chan lhon a chun kaumna mun cheh lhon a chun pan kala jing lhon in, houin kikhopna ho in jong gin ngai tah chun kapang jing lhon in ahi. Hiti chun nomtah chun kilungset hinkho chu Pathen deilam a chun kamang lhon in, ka u Min in jong phat anei seh le aloi khat ahin kipui jin, ka in uva chun ahung kholai leng jing ji lhon in ahi. Nomtah chun kakihoulim jiuvin, kah lah lah le kahung kidaito jiuvin, kanoi chu lah lah jing jiuvin ahi. Kum le lha, phat le nikho ahung chal jing banga chun kei le ka u Min jong kakilungsetna lhon le kakingaina lhon jong ahung sang cheh cheh tan. Hijeh a chun ka u Min te jong kei thum dinga chun ahung jing tauvin ahi. Hitia cha ahin kidop uva, eihung thum jing phat uva chun kanu le kapan jong ajona dinga khatvei hung kit uvin lang, chuteng le thu ho seitoh tau hite, atipeh lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin ka u Min ten jong ajona dinga chun eihung thum kit tauvin, kanu le kapan jong aphatsah lhon tan. Hijeh a chun kichenna ding ho jong aseitoh gam tauvin, amaho jouse jong akihou chai phat uva chun kei thuma ahung ho jong akinungle kit tauvin ahi. Hiti chun ka u Min toh chun kakichen lhonna ding nikho chu kinem tah chun kangah jing lhon tan ahi. Phat le nikho ache jing bangin keini jong mipi het le Pathen hetna chun loupi tah chun dan theng a chun kakicheng lhon in Christian insung nom kasemkhom lhon tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe nabol cheh peh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.